Melaksanakan ibadah salat Jumat. Kemudian rahmat dan sejahtera nyang lagèe sabe kali paramparkan kepada Rasulullah, keluarga dan sahabat sekalian. Kata-kata takzim kepada imam masjid, kata-kata takzim kepada pengurus Badan Kesejahteraan Masjid, kata-kata takzim kepada pengurus remaja masjid, dan kata-kata takzim kepada kaum muslimin jemaah-jemaah yang dirahmati Allah. Kaum muslimin jemaah-jemaah yang dirahmati Allah, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Tirmidzi, Rasul pernah bersabda, "La tazulu qadamu ibni Adam yaumal qiyamah min indi rabbihi azza wa jalla hatta yas'alahu an khamsin, an umurihi fima afnahu, wa an syababihi fima ablahu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa ma amila fima alima." Tidak akan bergeser tapak seorang anak Adam pada hari kiamat daripada sisi Tuhan Azza wa Jalla, sehingga Ia akan menanyakan kepada hambanya tentang lima perkara. An umurihi, tentang umurnya. Fima afnahu, pada apa ia fanakan akannya umur. Wa an syababihi, dan tentang mudanya. Fima ablahu, pada apa ia habiskan akannya muda. Wa an malihi, dan daripada hartanya. Fima min aina iktasabahu, dari mana ia usahakan. Wa fima anfaqahu, dan pada apa ia infakkan. Wa ma amila fima alima, dan akan ditanyakan apa yang ia kerjakan, yang ia amalkan pada ilmu yang Allah berikan. Hadis nyoe menggambarkan kondisi uroe kiamat. Kondisi ketika tanyoe berada di mauqif, atau bahasa tanyoe sering takheun di mahsyar. Nyang bak hadis dipeugah bahwa trép geutanyoe di mahsyar, di padang mahsyar, 50 ribèe thôn. Di donya, meuseutôt thôn han trok tanyoe udép. Tapi di mahsyar, inan bawa-bawa teuh, tanyoe akan tinggal di mahsyar selama 50 ribèe thôn. Bak masa nyan, hana meugeusé saboh tapak sidroe aneuk Adam, kecuali akan ditanyakan lima pertanyaan. Artinya, setiap saboh tapak meugeusé lima boh pertanyaan, bak geutanyoe teuma watèe di mahsyar. Jadi, di mahsyar nyan kan riak dang-dang mantong. Tajak preh pajan masa geutanyoe tajak bak titi sirat. Tapi nyan selalu dihadapkan oleh pertanyaan. Udép di donya, hana ureueng nyang tanyong laén. Karena na saboh tapak tajak ka peunayong, hana. Ada ureueng ka meusalah ngon KPK tadi, hana nyang tanyong laén. Nyoe di uroe kiamat saboh tapak meugeusé limong boh pertanyaan. Berarti udép-udép leubeh brat banding ngon kehidupan dunia. Cuma karena ureueng salah pike ladôm, ketika na beban-beban brat lam dunia nyoe, rasa hai mudép lé, na nyang bunoh diri, pikir selesai masalah. Padahai trok lé brat lom masalah. Sungguh masalah kepada masalah yang lebih besar. Belum untuk bak uroe kiamat. Ada geutanyoe limong macam setiap kali, setiap waktu. Pertama tanyong an umurihi, daripada umur. Umur artinya usia tanyoe udeb di dunia. Fima afnahu, pada apa ia fanakan, pat tapeuhabéh usia tanyoe udeb di dunia. Kon sigoe tanyong, kon tanyong, nyoe umur 94 habéh. Nyoe jaweueb kon sidroe sikrék pertanyaan. Allah geubri umur tanyoe, manusia nyoe, hana saban-saban. Ladôm na nyang ubit 30 thon. Nah, tinggai. Na nyang 120, walaupun jareueng. Na nyang 80, 60, 25, 20, 18. Na nyang 3 buleuen. Ka tinggai. Nyang bila seumaken treb tanyoe udeb lam donya nyoe, maka teuntèe akan seumaken lama peurtanyaan jih. Ya udeb-udeb hana treb, umu 7 thon. Ka meuninggai. Nyan hana masalah pih, hana gohlom balek. Nyoe tanyoe nyang ka treb-treb umu. Nyang ka na 65, ka na 70. Nyan geutanyoe nyoe pat teuh habéh umu tanyoe. Nyang ladôm tanyoe murah-murah umu. Habéh bah nampak. Sebagian tanyoe sangat bagus terpakai umu masa udeb dunia. Di antaranya lagèe Imam Syafi'i. Beliau hana treb udeb di dunia, 43 thon lagèe. Tapi beliau bak umu 7 thon ka hafai Quran, ka jeuet hafai Quran. Kita kira meunyoe meunoe sama, hana hari dia 7 thon hafai Quran, karena bak tayue TV na 5 thon hafai Quran. Tapi bak TV 5 thon hafai Quran, dia hafai Quran lagèe. Hanjeuet tafsir. Imam Syafi'i 7 thon nyan hafai Quran lengkap dengan segala persoalan Quran. Asbabun nasikh dan sebagainya. Beliau paham, bak umu 7 thon, bak umu tanyoe baru tidak menyentuh utama mati. Imam Syafi'i ka hafai Quran. Bak umu 12 thon, Imam Syafi'i ka hafai kitab Muwatta karangan Imam Malik. Mampu kitab Muwatta nyan, kitab Muwatta nyan asai jih leubeh daripada 10.000 boh hadis. Lengkap dengan sanad matan. Bak umu 12 thon, Imam Syafi'i terhafal mandum ban saboh kitab Muwatta tersebut. Berarti beliau bak umu 12 thon, leubeh 10.000 hadis ka geuhafai oleh Imam Syafi'i. Umu 21 thon, Imam Syafi'i merantau ke Yaman dan pat-pat mantong nanggroe nyang na lam masa beliau diam. Sehingga Imam Syafi'i udeb singkat, 53 thon. Karyanya luar biasa. Mendunia, melintasi waktu dan tempat. Jameun udeb sampai uroe nyoe mantong manusia menikmati karya Imam Syafi'i. Ditinggalkan kitab-kitab nyan sehingga diteruskan oleh para ulama hingga trok bak geutanyoe uroe nyoe. Tabeuet kitab Sabilillah, Furu'ul Masail, nyan hasil turunan daripada kajian Imam Syafi'i. Nyan Imam Syafi'i. 7 thon ka geuhafai Quran, 12 thon ka geuhafai kitab Muwatta. Tabandeng deungon tanyoe. Pat habéh umu tanyoe. Ladôm 35 thon umu, Quran hana geubaca. Geubaca Quran hana apa-apa, hai tem apa-apa. 35 thon ka tamudeb meurôh-rôh. Tinggai Quran hai tem rôh. Deungoe, deungoe, tiga kali Quran tabaca. Hana empat, pat panyang, pat aneuk, pulang. Makhraj huruf, kadang siang huruf, nyan muka terima. Imam Syafi'i 7 thon ka hafai nyan, ka hana masalah, nyan pasai tak beliau. Ureueng-ureueng muka. Malam Imam Syafi'i bagi watèe, watèe. Seupeu watèe malam, Beliau meupaké watée untuk menulis, mengarang. Selesai sekolah nyan, ditamong sekolah kedua. Beliau geujubah pulpen dan buku, beliau jak meurunjuk salat malam. Seumayang. Sehingga jalan sekolah nyang keulhèe, beliau hana lé salat, nyan geucok lé ikhtiar. Menjelang subuh beliau geudalam. Nyan malam, tiep malam lagèe nyan geupakai oleh Imam Syafi'i. Apa nyang geutanyoe? Pajan pat ka watèe malam. Kiban cara geupakai watèe nyoe? Sekolah pertama habéh di keudai kopi. Sekolah habéh di lima. Poh 12 habéh, tawoe di keudai kopi, ka itôb keudai kopi, nyan taéh, tapeugah nyan poh 7. Tiep malam nyan sampai maté. Tanyong deungon patôt habéh malam ka. Pada yôh, bah pada bui. Deungon tu, sampai maté. Nyan ma jawabannya. Watèe hana gata pakai. Padahai watèe sama cit. Nyang geubri Allah keu geutanyoe dan ureueng nyang semacam Imam Syafi'i. Bèk peugah Imam Syafi'i jeuet udah. Bak tanyoe, Abuya Muda Wali, ulama besar Aceh, gurèe ulama Aceh, gurèe Abu Tumi, gurèe Abu Mamalanga, gurèe Abu Tumi Mirah. Beliau, gurèe Allah, umur sangat muda, 44 thôn. Cuma 44 thôn beliau geumudép lam donya nyoe. Tapi, watèe teupakai sangat gèt. Sehingga takalon tu jinoe ubena pesantren di Aceh. Ubena majlis taklim hingga trok bak TPA, mandum turunan daripada Abuya Muda Wali. Artinya beliau tunjuk ulama besar murid hingga lahir murid-murid, jinoe mandum hasil turunan gobnyan. 44 thôn ilmu. Karyanya, Mansabu Aceh jinoe, hasil Abuya. Bahkan umur teupakai sangat bagus. Nyoe geutanyoe pat habéh umu pih. 60 thôn kamoe, pat teuh meureuh. Nyoe singoh akan tajaweueb sesuai dengan nyang tamudép. Watèe geutanyoe di Yaumil Qiyamah. Kemudian, geutanyoe sit lom teuma, an syababihi fima ablahu. Daripada muda. Fima ablahu. Abla, di bahasa Arab, bala, bala baru, kemudian trép-trép, tuhai, nyang kheun teubala, gadôh baru, tuha. Hana lé baru, reuhiek hidup, nyan teubala bahasa Arab. Muda, gadôh muda nyan, datang tua, bahasa Arab teubala. Jadi maknanya habéh. Habéh muda. Mandum na geubri umu muda. Baik jinoe nyang teungoh muda, atawa ka tuha jinoe, tuha jinoe muda ureueng. Nyan secara khusus geutanyoe teuntang masa muda. Pat habéh. Bahkan karena masa muda, masa fisik teungoh sangat sempurna. Teungoh masa muda nyan, lam ujeuen tajak, hana meupanah. Nyoe ka tuha, keunong petrol mantong, ka petrol nyan. Sakét, malam hana meunangén lé. Masa muda, teugira muda. Ka éh poh 3 malam, uroe jak keureuja lom, takeureujakan mandum karena mantong umu, mantong fisik muda. Geutanyong singoh, pat habéh muda tanyoe. Maka sesuai dengan nyang tajadi akan tajaweueb. Mungkin nyang dari jinoe, katanya nikah keunan muda, dia pakai habéh muda tu. Kira-kira nilai jawab, habéh muda tu, wahai malaikat, bak game online. Bak Facebook, Twitter, tamah ngon futsal. Nyang inong sampai kawin baru. Sekarang memang sambung lom. Nyan akan tajaweueb mandum. Hampir munjak bak majlis taklim meusigoe muda. Nah, ka buka majlis taklim, hana hadir meusigoe. Pasti habéh, habéh bak nyang sia-sia. Nyoe memang tajaweueb mandum. Lagèe tamudép. Sebahagian daripada aneuk muda gèt dipakai watèe masa muda. Tamat SMP, langsung tamong pesantren. Di pesantren-pesantren, 7 thôn dalam di pesantren. Leubeh paih usia syekh, masa kawin. Usia tua, walaupun belum wafat, umur 30. Leubeh thôn kawin. Pat habéh masa muda geutanyoe. Lôn buat dayah. Malam seumeubeuet, uroe seumeubeuet. Beuet seumeubeuet, beuet seumeubeuet. Habéh watée mawöt bak tanoh agama. Bak dayah hana rayeuk tanoh agama. Buet lam siuroe-uroe, tamong jakrong, ijarah. Jakrong, ijarah, jalur. Lagée nyan buet di dayah. Mudah saja buet. Nyang habéh watée keunan. Nyoe singoh mandum-mandum, lagée tamurit, meunan akan tajaweueb. Kemudian geutanyoe lom, uroe akhirat, an malihi, daripada harta. Harta, tanyoe mandum na harta. Le atau nit na harta. Nyoe harta dua boh pertanyaan. Pertama pertanyaan, min aina iktasabahu? Dari pane usaha? Pat usaha harta nyan? Bak peue buet? Bak moto, bak muka, bak mutani? Geutanyoe meuseumah. Dan meunyoe fima anfaqahu, ho pabeh harta nyan, dua boh. Seumaken le harta tamiliki, seumaken treb pertanyaan. Pertanyaan meunoe, ka uroe bulan na péng seukian, na péng 150 ribée, bak tanggal bulan, buleuen bulan, thon bulan, pane péng. Péng seudeukah, ibi, ibi, caleg. Nah, oke. Ho keumain banyak, lôn dong pun, lôn pun, lôn kan. Geusah. Uroe bulan na lom péng 100 ribée, pane banyak, lalu keureuja pondok. Teupeue pondok? Tagoe. Malam pondok. Keutinju nibak gob. Ayo, sikina. Ho kami, lôn seudeukah meuseujid. Péng-péng itu ke seudeukah meuseujid. Seumaken le harta tamiliki, seumaken treb pertanyaan. Lagée ureuëng tamong supermarket. Na ureuëng bijak supermarket, ya, berapa sekai jauh? Nyan, na treb lagée awak kasir nyan. Dia péng supermarket, selesai, baru luar lagi. Ini tak belanja, terus keluarga. Nyan treb. Sekai dua baru yum, dua baru yum, dua baru yum, treb. Dengan jam dia nyan. Bak tahitung ata geutanyoe cok, makin le tacok, maka semakin treb. Nyan watée nyan baru ureuëng galak kawin. Oh, mantap, berhubung nyan baik kita ada. Teuma, nyan galak kawin, karena dalam nasab nyan. Maka akan tajaweueb. Harta, harta hana gét. Pakai bak nyang gét. Apa sih? Cuma lagi dua. Man iktasaba malan min ma'sam, fa wasala bihi rahima, au tasaddaqa bihi, au anfaqahu fi sabilillah, jumi'a dzalika jam'an fa qudzifa bihi fi jahannam. Siapa yang mengusahakan akan harta daripada dosa, yang mita harta lewat buet dosa, buet buka kamu. Fa wasala bihi rahima, maka ia sambung dengan rahim. Yakni keumawa, keumiwa, keuma, sambung silaturahmi. Au tasaddaqa bihi, atau bersedekah. Meureumpok teungku jeung teungku. Au anfaqahu fi sabilillah. Atau diinfak fi sabilillah. Hasil jual sabu-sabu, bukan masjid. Ulôn bantu pesantren. Ya, kira apa ya? Kira apa ya? Nyang tadi, jumi'a dzalika jam'an, dikumpulkan demikian semuanya 30 tahun. Kemudian, fa qudzifa bihi fi jahannam. Maka dicampakkan dengannya dalam neraka jahannam. Geubeureukat mandum ubena seudeukah-seudeukah nyan, ureuëng tiga dalam neraka jahannam. Nyan keuh nyang seudeukah nyang bisa mengantarkan seseorang ke neraka. Igob meuseudeukah dalam syeuruga, nyoe meuseudeukah dalam neraka. Begitu? Karena salah. Nyoe tengok apa? Nyoe malu. Nyang kita juga. Baik dah betul. Baik pada nyoe hom. Nyoe hana guna hom. Tetap sesuai dengan daya murid, jangan akan jauh. Kemudian geutanyong cit daripada ilmu. Wa ma amila. Peue tamai ngon ileumèe tanyoe. Geubri lé Allah ileumèe tanyoe. Bacut sapeue na geubri. Ileumèe agama. Tateupeue tanyoe teuntang peue nyang hareuem, peue nyang hareuem, peue nyang wajéb, peue nyang hana wajéb. Tateupeue mandum. Geutanyong ileumèe nyang ka na. Boh teungku, boh kon teungku. Geutanyong lagi. Sehingga bila hana taamalkan ileumèe nyang na akan bermasalah u akhirat, leubeh brat daripada ureueng nyang hana teungku. Sehingga lam hadis geupeugah, "Yuja'u birrajul yaumal qiyamah, fayulqa finnar." Dibawa seseorang pada hari kiamat, maka dicampakkan dalam neraka. Na ureueng deungon guru, baroe kiamat geutiek lam neraka. Watèe lam neraka, fatanbariqu bihi aqtabu finnar. Maka terurailah ususnya dalam neraka. Usus peuruet. Óh gohlom geutiek neraka, pruet teusuet, murah-murah pruet. Fayaduru kama yadurul himar birruha. Maka ureueng tersebut ia berputar-putar, seperti berputar-putar keledai dengan tempat penggiling tepung. Awak Arab meunyoe giling tepung di pegawai at, ikat keledai bak ujong. Keledai nyan dijak sabe, bisa-bisa paksa sabe nyan. Nak ancô tepung. Anak wanita, wanita. Nyan keuh teuma ureueng nyang lagèe nyan. Pruet ka beutôi, muta-muta basa, muta-muta lagèe nyan. Sehingga demikian kondisinya, fayajtami'u ahlun nar alaihi. Maka berkumpullah para penghuni neraka atasnya. Artinya, ureueng laén nyang lam neuraka, nyang sangoro meunan. Bak ureueng nyang geuteupeue nyan, nyang nonton. Maka geutanyong, fayaqulu, mereka berkata, "Ayyu fulan, ma sya'nuka?" Hai fulan, disebut nama, fulan. "Ayyu sya'nuka, apa kondisimu? Peue jeuet lagèe nyoe droeneuh? Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Bukankah engkau dulu yang memerintahkan kami dengan yang ma'ruf dan melarang kami dengan yang munkar?" Kon droeneuh jameun nyang turi, di ureueng muda nyang turi soe nyang turi. Muka-muka geukheun nyan. Kon droeneuh jameun donya nyang tham nyang yue kamoe bak buet nyang ma'ruf dan tham kamoe bak buet nyang hana gét. Rupanya Teungku Teu. Artinya bukan Teungku Teu nyang amar ma'ruf nahi mungkar. Droeneuh jameun nyang jak, tapi droeneuh beuna teuma. Nyang lagèe nyoe leubeh, dan lalu. Jaweueb, "Kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi." Memang nyoe, jameun lôn yue lôn bak buet gét. Pakat lôn jak salat. Wa la atihi, bila hana seumayang. Hi gét, hana seumayang. Wa anhakum 'anil munkar. Dan lôn tham bak lôn bak mungkar. Asai beutôi kamoe sabe jak razia, tham. Tapi wa atihi, lôn buet keudroe buet nyan. Nyang ma geujaweueb. Nyan ureueng nonton nyan, meubayangkan nyan, nyang muda-muda nyang nonton. Nyan ureueng lam neuraka. Orang sedang disiksa, orang sedang menderita, sedang sakitnya luar biasa. Tapi geuteumé nonton laén jih, menunjukkan bahwa ureueng nyang teuseubut nyan leubeh sakét mantong ureueng jih. Kan ureueng nyoe jak duek-duek, biar nonton gob, teungoh sakét droe, teungoh menderita droe, disiksa neuraka, tapi sempat jak nonton laén droe. Arti brat. Dan dalam satu hadis, ya, hadis riwayat Bukhari Muslim. Dalam satu hadis, satu hadis, riwayat Tabrani dalam kitab Al-Kabir, Rasul berkata, "Inna unasan min ahlil jannah yantaliquna ila unasin min ahlin nar." Ada sekelompok manusia penghuni surga yang yantaliquna, mereka pergi kepada sekelompok manusia daripada penghuni neraka. Artinya, ureueng dari surga geutreun geujak bak neraka. Na ureueng nyang geutreun. Fayaqulun, hingga meurumpok ureueng geutreun. Bima dakhaltumun nar. Deungon sabab apa engkau masuk neraka? Tanyong lé ureueng nyang di syeuruga bak ureueng neuraka. Pakon droeneuh tamong syeuruga? Tamong neuraka. Fa wallah. Demi Allah, ma dakhalnal jannah illa bima ta'allamna minkum. Demi Allah, kami tidak masuk surga kecuali dengan apa yang kami belajar daripada kalian. Kenapa? Jika mau dari surga, minta tolong ya kalian droeneuh, demi Allah, kamoe tamong syeuruga, sebab kamoe buet bak droeneuh, puji Tuhan keunoe. Jaweueb, "Inna kunna naqulu wa la naf'al." Memang lôn nyang peubuet awak lom. Tapi hana pamai lom. Maka hidup keunoe. Boleh lam neuraka, boleh syeuruga. Pilih, boleh mengamal. Boleh hana mai, boleh. Nyang kondisi gimana? Jadi bayangkan kalau lam syeuruga na nyang na mana kafe. Kafe, kafe, tempat kopi. Kon milék droe, milék umum. Barang kasoe meunan, jak jép kupi, jak jép jus, jak jép makanan.